Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj sawv daws rov qab pais nrhiav nyuj na, rov qab nrhiav niag kwv niag heev nyuj uas muab cab ntaus mom ntawd na. Yog ntshaw ntshaw nyuj kub zoo ntaus maum qev, lawv tus nyuj kub zoo ntaus maum los nyuj tsis nyob thiab ces tab tom nrhiav txoj hauj lwm rau yus ua xwb na. Nag hmo rau hnub no ces tsis pom tus nyuj ces yuav rov qab mus nrhiav hnub no saib puas pom na. Sawv daws ho nrog kuv pais thiab. Nag hmo ces kuv pais puag saum roob pais na. Nag hmo ces kuv pais puag saum roob taug kev tsheb, ces hnub no ces kuv coj sawv daws rov qab taug dej ib yam li hnub kuv los na yom. Hnub kuv los kuv taug dej los, ces kuv rov qab coj sawv daws nrog kuv mus nrhiav nyuj tab sis yuav coj sawv daws taug hav dej pais kom tshwm puag pem uas qhov hnub kuv ob tug twm na. Pem lub roob nruab nrab pem no na, lub roob nruab nrab me me kiag pem na, pem no yom. Lub roob nruab nrab me puag pem no na. Ces kuv tso lub roob nruab nrab ntawd tab sis kuv tso rau sab pem ub na. Tso lub roob nruab nrab me tab sis kuv tso sab pem ub lawm ces ib tsam ib pliag nws ho lam lij loj kab los raws lub roob nruab nrab rov qab rau phab sab no na yom. Ces hnub no kuv pais nrhiav sab no thiab, kuv nrhiav sab no thiab na. Ces qhov uas hauv qab zog hais kub kub hnyiab hauv qab zog no ces tus yawm yij thaj niag teb uas hnub twm nyob na. Ho ntawm no ces yog kuv tus tij laug qhov liaj hnub nrau no na. No ces peb lub liaj xwb. Hnub no kuv coj sawv daws nrog kuv mus nrhiav nyuj seb puas pom na, yeej xav kom pom xwb na. Es thiaj li ho tsis muaj muaj hauj lwm ua thiaj laib los nrog kuv tus niam tsev cog kua txob. Tab sis mas yus ho nrhiav hauj lwm rau yus ua thiab ces, yog txoj niag kev no ces nyoo li lauj. Kuv pais nrhiav pom ces tseem nyob nrog maum los ntshe kuv yuav muab ntes na. Kuv muab ntes kuv yuav muab nplawm sis rov qab los tso rau nram nws lub tshav nws thiaj tsis khiav khiav, thiaj tsis laib nrhiav na. Dej mas ntshiab tiag tiag li. Taug kwj dej pais puag pem, ib pliag ces mam li nce roob, taug kwj dej kom txog puag pem lub roob nruab nrab. Dej mas ntshiab tas zog. Dej ntshiab kwj ha mas txias txias tag siab nrho na. Hmo no los ib kob nyuag nag dog dig, muab yoov tag zog. Tus kwj dej no ces dej loj ces nkhaus pais nkhaus los nkhaus pais nkhaus los. Hla no tid lawm. Thiab no ces yeej taug dej no lawm li na. Taug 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 kwj dej no tsoom kuaj txog puag pem ib lub tsag zeb. Muaj lub tsag zeb ces nyuj twm los ces nws los qha ntawm lub tsag zeb yom. Nyuj twm yeej los puag saum roob los txog ntua txog ntua lub tsag zeb thiab. Tab sis mas los txog lub tsag zeb ces lub tsag zeb no nws tob tob, tob tob ces nyuj twm ho tsis kam dhia ntawm lub tsag zeb ntawd. Tus dej no yog tus dej peb hlawv ntses leev na, peb txhom ntses leev na. Ob hnub no tus dej no ntshiab thiab pom ntses dawb lam lais lawm tej zaum rov qab muaj ntses na. Ob hnub thaum uas tsis muaj ces tus dej no tuaj ntxhuab taws. Tab sis ob hnub no cov pob zeb no twb rov qab uas tshiab tshiab, pob zeb twb rov qab nplua nplua lawm tej zaum muaj ntses ntag. Ob peb hnub peb mam li tuaj txhom dua seb puas muaj. Tej no mas hav zoov loj kawg na, ntoo nkoj cag, tsob ntoo no loj, tab nkoj cag, nkoj cag ces hav paus tsa nqug no. Tej no yog dej loj dej tshoob los xwb tej no, dej khuam pawg lug. Dej loj ces lub caij ntuj nag ces dej loj ces dej tshoob tog khaub tog tsuag los khuam tej no tag li. Tej ntoo ces swb tag, toj pob ces swb tag. Tsob no tsob uas nkoj cag, cag mas tsa nqug. Tsob no ces dej loj los ces dej muab ntaus kiag pais puag nram liaj li na tsob no. Xyoo no ces ntshe dej muab ntaus li na. Tus dej no luaj no xwb tab sis txog caij ntuj nag los ces loj tiag tiag lawm tus dej no. Hav zoov loj xwb. Tej no yog muaj txiv qaum rau nas noj mas laib tua nas kawg lawm. Thaum no ces tuaj txog pem lub tsag dej no lawm. Lub tsag dej ces nyob pem toj no. Taug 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 dej tuaj mas ntub tas li thiab. Pob zeb nplua nplua mas tshuav ntog thiab. Peb cov nyuj, tus twg qus no yom, tus twg qus ces peb xam maj caum tuaj ntes kiag qhov no na. Tus twg qus ces peb yeej raws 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 tuaj taug dej tuaj cuag kuam uas tuaj txog ntua pem lub tsag no ces tws kev kiag qhov no na. Tws kev kiag qhov no, sab no los pob zeb xwb yom. Sab no los pob zeb no siab siab no ces nws pais tsis laij lawm. Peb txoj kev mas peb nce qhov no pais os. Tab txoj no mas yog neeg thiaj pais laib xwb. Sab tim no los pob zeb pob tsuas no xwb na. Pob zeb pob tsuas no xwb ces nyuj mus tsis laib li os. Ces peb raws pob nrad tuaj na, raws tuaj tuaj tws kev rau pem no. Raws tuaj tuaj tws kev rau qhov no na. Tws kev rau hauv lub pas lub tsag no ces peb mam li txhom yoov ntau lub koob li. Hauv no mas ua lub pas dej txauj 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 mas tob kawg os hauv no na. Tob tob tas zog, pas ntsuab xiab. Nyuj twm yeej pais tsis dhau qhov no rau pem li na. Peb txoj kev ces mam nce qhov no rau pob saud xwb. Rov qab los tsom rau lub pas dej poob tsag. muaj ntses kawg. Lub pas no mas yog yus hlawv muaj koob tsom nqis pais xoo hauv mas muaj cov loj kawg. Pais dab, pais pem qaum tsag dab. Nyob puag saum qaum tsag no. Muaj yoov dhau heev. No ces thaum ub cov pob zeb ntau ntau, loj loj teev qhov no saum no, ho muaj cov cav ntoo los daig os. Tis pob tsuas no ti ti na, tis pob tsuas no ti ti ces ntoo los daig ces nws cia li, ntoo pais tsis laib ces cia txauj ces cia tob tob ces ua tsag na. Dej ntshiab thiab dej txias tiag tiag. Kuv ob tug twm ces los pw tej no ha. Ob tug twm ces los nyob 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 tej no du lug ha. Kuv ob tug twm ces los txog qhov no ces txoj kev ces nce kiag lub tsag no xwb. Txoj kev nce kiag lub tsag no ces twm nce tsis laib, twm thiab nyuj nce tsis laib na. Ces qhov no ces tob tob li no. Qhov tob tob li no ces nyuj thiab twm thiaj pais tsis laib. Tuaj nram liaj tuaj rau qhov no ces tsis deb heev na. Qhov no rau nram liaj thiab qhov no rau pem roob ces kab tias nram liaj tseem ze zog na. Pais na, sawv daws rov qab nrog kuv pais. Sawv daws ua kuv luag thiab os, tib leeg xwb mas tuaj mus mas txias to. Tib leeg xwb los muab lub koob coj los tsom tsom ces nim no yus hais yus lus li. Cov dej kwj ha no mas ntshiab thiab txias tiag tiag na. Haus cov dej kwj ha no ces tsis xav mus haus nplog cov uas nab paj pas na. Xum haus cov dej kwj ha no, rau tias dej kwj ha no mas nws yog uas dej tha mab xaj yom. Ho dej uas nab paj pas ntawd no mas yog dej rau tshuaj xwb na yom. Qhov no ces peb txoj kev ces hla saum ob lub pob zeb no xwb. Nce saum no ces ob lub pob zeb no na, pais kiag ntawm no, pais kiag ncov pob zeb no, pais kiag no ces hla kiag qhov no ces pais kiag qhov no, nkag kiag qhov no rau tod rau pem na. Tej kev no mas tsis xab duaj hlo li os. Kuv ob tug twm ces nqis puag saum roob los ces los nyob tej no na, los nyob tej no, los pw tej no, los muab tej tsawb no nrau ces noj tsawb. Tsis nyob saum roob los nyob kwj ha ces noj tsawb. Ces tej tsawb no ces nws muab nrau, muab noj tas, nws muab nrau vau tag li no. Kuv twb tuaj txog lub roob nruab nrab na. Kuv nce lub roob nruab nrab no pais na. Kuv nce pheev no puag saud no na. Pais txog puag saud tso. Tuaj nto plaws puag pem yawm yij daim teb. Pom tag nyob nram liaj thaij ces pom lub roob. Lub no ces nws kub kub hnyiab li, qis zog lawm. Tsis pom, pom pom lub roob pem no, tso ntawm lub ncov roob ntawd sab pem, tab sis xyov tsis yog nws pab maum thiab ces txhom dhau. Nce hav dej tuaj mas sab tiag tiag, tsis nco qab da dej tso mam nce, da dej tag mam nce mas thiaj li. Tab sis pas tas thaum nyob hav dej mas zoo nkaus li txias tiag tiag li sab. Nce tuaj saum no ces sov tiag tiag li. Yog thaj teb yog luaj lawm ntau kawg thiab. Luaj hauv ub txog ces luaj ntau kawg thiab. Tab ntxhab ntxhab tsis tiaj. Tuaj puag nram liaj puag nram tuaj, taug kwj deg tuaj. Lub tsag ces lub tsag nyob hauv qhov ploj no xwb, nyob nram no xwb lub tsag. Peb uas txoj kev peb lub zos ces nyob puag tim no, txoj me nyuam kev me quas puag tim no, nkag kiag lub dawm tom no. Kuv txiv lawv twb tuaj muab tej teb hlawv tag, nyuam qhuav hlawv nag hmo, tseem pob pob, tej ntoo tej tseem pob pob. Tej no ces hlawv ces kis tsis tau mus qhov twg li ces tsis ntshai li na. Tej lub nyuj do do sab saud thiab xub hlawv saud tag thiab, ho muaj kev tsheb kem tag thiab, ces tsis kis laib mus qhov twg li. Txoj kev tsheb peb tuaj tuaj nag hmo kuv tuaj ces tuaj puag saum lub laj saum no, laj saum no, pas qhov no, lub laj lub laj lub laj raws lub laj no, puag pem no ces mam nqis pem los. Tuaj deb kawg thiab. Xav hnov tswb nyuj nrov dhau os, hnov noog tej quaj mas xav tias yog lub tswb nyuj no tuaj. Hnov tej tug noog quaj soob tsawv xwb ces nyuj no coj tswb nrov soob soob. Ces hnov tej tswb nyuj nrov xwb mas yeej xav tias ntshe yog no, mloog mloog tsis yog, yog noog quaj xwb. Hmoob tej teb Hmoob tsis tau hlawv li. Nag hmo lawv ua nag ces ntshe yuav hnub puav thiaj hlawv dua. Tsis pom nyuj tsis pom hneev li os. Ces laj no pais puag pem, tab sis kuv yuav mloog raws lub hav loj na. Tus nyuj ntawd nyuam qhuav cab tuaj tshiab zaum no nkaus xwb ntxim nws tsis phob fab npaum no thiab nws tsis paub teb chaws os. Tus nyuj no mas yog nyuj uas sab Npab Nas na, yuav Npab Nas yog ntaus maum na. Yuav tom Npab Nas los tab sis mas twb yuav coj los tau ib xyoos no lawm. Yuav tau ib xyoos no ces coj tso maum ib xyoos no, tab sis yuav los no ces pheej muab tso rau lub roob no xwb no yom. Lub roob no na, muab tso rau lub roob no thiab tso rau lub no, lub tim qhov nyuam tsev dawb dawb tim no, kem tus loj kab, kem tus loj kab tso lub no thiab, pheej tso rau lub no xwb na. Tus nyuj no na, pheej tso rau lub roob loj no, ces nws pais ti nkaus puag pem no, pais ti nkaus pem no, lub tshav ces ti nkaus puag pem no los li os. Ces yeej tso pem no xwb na. Ces hnub ib kuv tseem tuaj ntes ntawm lub roob ntawm no sab tod, ces kuv tseem cab kiag tuaj raws no ntag, raws kiag laj no, pais puag pem ces mam los pem los rau pab niag maum. Ho sab no mas nws tsis tau los ib sim neej na, yuav tau ib xyoos no ces yeej tso sab tid nkaus, tab sis ua cas muab cab tuaj ces tsis pom li. Hnov noog quaj xwb mas xav tias yog li. Ces kuv pais phab nplees qhov no, kuv nce qhov no txog saud ces kuv pais phab nplees qhov no puag pem na. Kuv tsis taug laj saud lawm, kuv pais phab nplees na. Mloog rov raws hauv kwj ha hauv no seb Ib tsam ib pliag nws ho lam khiav rov qab los sab no ces nws ho poob hauv kwj ha hauv, ces nws ho lawv nyob hauv tej kwj ha hauv. Tav raws ntug kwj dej phab paub hauv no tuaj, tuaj tuaj tshwm rau no. Pom li. Tej zaum ntses nws tsis nyob ze thaj tsam no lawm. Twb rov qab tshwm ntawm kuv thaj teb, kuv xub xub hlawv ntawd, twb rov qab los pom kuv paj nyoos dua thiab. Tej yeej tsis nyob ze no na. Thiab hauj lwm dhau ces ntshe tej zaum tsis nyob ze thaj tsam no lawm, yog nyob mas yuav tsum tawm los nrog pab no xwb xwb li na. Txoj kev qiv taw nyuj ces tseg zaum no ntag. Tsis yog yus li thiab tsis yog nws pab nws pawg mas tsum kiag na. Twb rov qab los pom yus pab, yus pab mas thiaj ncawg yus chaw, pab maum mas thiaj ncawg yus chaw pab phawj. Yus cov phawj kiag mas yog pheej muab tshem tshem mas twb tsis ncawg thiab. Nrhiav npaum cas li rov qab los vij los kom tshwm nej, nrhiav npaum cas li vij los kom tshwm nej nkaus xwb. Los yeej tsis pom tsov tom txho qas ntxim ntxub ntawd li. Yog me nyuam liab los. Nws ua cas los tsis pom tus taw yuav tuaj ntaus nej niam li ces nej cov noob ces ntshe yuav, nej cov kwv ces ntshe cov puab thawj puab yib xwb los, kav liam tsuas yog nyuj xwb los. Xawb dab tsi ua luaj na, xawb nplooj qhua los, lam noj tej nplooj qhua li na. Tsis muaj dab tsi noj tiag tiag li. Khaws tej me nplooj qhua daj daj poob saum ntoo los li ntag. Khaws li ntag nws. Noj tej nplooj qhua li ntag. Lam ne me nyuam nyuj na, lam twb los nag ne, zaub twb hlav ne. Ub, luaj no xwb los cia li khaws nplooj qhua li lawm. Tshaib tas tas li. Muab thaj tom tsev tau hlawv kiag thiab ces nej ces tsis paub xawb li no yog. Nej ces tsis paub xawb noj li na yog. Koj ne koj tsis khaws los me nyuam xyuas. Tsis khaws nplooj qhua los. Tus phawj no cas ua li tshaib ua tsis khaws nplooj qhua los cas. Tus phawj no lub tswb tsis nrov li. Nej ces twb tsis mus xawb ncaug sab nraum no. Pais xawb nplooj qhua thiab xawb quav hlawv, khaws tej me hla ncaig xwb cas. Nyias cav nyo nyias taub hau nyuj nyem hauv av thiab, av li av thiab quav hlawv xwb nws khaws dab tsi li. Nws tsis mus tom hav zoov mus noj nroj noj hmab noj ntoo. Nyob raws hauv teb. Thaum peb tsis tau luaj teb ces tej niag nyuj no yeej nyob hav zoov nkaus xwb. Tab nim no muab luaj teb do ces tsis kam nkag hav zoov li na cov nyuj no. Qhov twg do ces nyob raws qhov ntawd. Pais lawm, sawv daws rov qab nrog kuv pab kuv mus nrhiav nyuj na. Kuv yuav lees ob phab hav los xyov tsis lees li os. Yog pom ces ntshe pom dhau, tawm los nrog cov no dhau, tej zaum nws pais deb lawm. Zaum no ces ntshe tau mus xawb deb na. Xawb deb thiab xawb kom puag tom luag tej tej tshav, seb puas nrog tej cov tej xwb na. Yog pem no ces pais rau pem tsev teb xwb. Nag hmo twb nrhiav pem no tag ces tej zaum yuav tsis nrhiav na. Kuv yuav teb nqis lub kwj ha no los puag hauv ntag. Nqis kiag lub kwj ha no hauv kom ntab plaws puag sab tim roob sab tim no na. Ces kuv mam li ho taug kiag roob ntawd nce toj rov qab pem ntxees hlo sab nraud, mus nrhiav nraum lawv cov tshav nraud seb puas nyob. Tsis nyob thiab ces tsis paub li na. Kuv teb qhov no kom tawm plaws puag tim lub dawm, puag tim ntag na. Coj sawv daws nrog kuv pais, kom tawm plaws puag tim lub dawm tid, seb zoo li cas. Ces ntxees sab nraud sab no mas yog kuv txiv lawv tshav xwb ces lawv cov nyuj ces nyob puag nrad, nag hmo kuv twb los xyuas tag huv li lawm tsis pom. Ces kuv chaws lub dawm no, kuv nqis hav qhov no poob kwj ha huv ces yuav ntab tim lub dawm tid ces ntxees sab tod, sab tom Hmoob tshav sab tod thiaj puas pom. Qhov no txog tid mas xyov ntev npaum cas thiaj txog na. Lub kwj ha no ces tob tshaj plaws sim neej no, lub kwj ha no. Sawv daws ho nrog kuv tsoo mus seb tsoo yuav tshwm li cas na cov phooj ywg. Los puag hauv kwj ha no thaum twg mam li rov qab tawm puag saum dawm saud. Tsis nco qab pais kiag puag pem tsev pem mam taug kev pem rov tuaj puag tim no ntuj. Tob tiag tiag li os. Sab tim no fab li fab ho, hav npau txhov npau luas cuag na, pob zeb pob tsuas xwb. Xyov cas mus laib ub. Fab tiag tiag li os. Tsis tau tuaj nqis tej kwj ha no dua li os. Lam nyob teb chaws no xwb os, tej kwj ha no tsis tau los saum roob nqis rau hauv no li na. Siab tiag tiag, yuav cas pes nto saud ntshe pes tsis tau nto ntshe twb tshaib plab os. Los yuam kev ces lam tau pais li, yuav nce qhov no saud los deb dhau thiab. Sib cog pais na. Nce tsis nto roob tshaib plab tiag as. Ces ntxhov dhau ces los pem no ib nyuag lam cum zog. Xyov yuav pais kab twg thiab, lam cum zog li los tsis tau nto. Tseem tshuav deb, qhov no twb tsis tau yog, tsuas puag pem toj thiab. Tshaib dhau, 1 moos tawm twb 2 moos no, noj mov tso lauj. Yeej tsis muaj dab tsi noj li. Muaj dab tsi noj ces pab vaj taum dej thiab pob mov qhuav qhuav xwb os. Tsis muaj ib qho ntsev thiab, tsis dim qho ntsev pub nyuj thiab, tsis kom laib ntsev noj thiab. No mas tsis muaj zog nce toj qhov no saud li. Zog tag nrho no. Yog tsis muaj lub zog li os, mov qhuav tiag tiag li xwb. Cas twb tsis ntim qho zaub los ib qho tsis nrog thiab. poj niam ntim rau yus ces poj niam ntim tsawg tsawg nkaus rau yus nqa laib lawm no xwb ces nqa hlo tuaj ces tsis nco qab xyuas, tsis muaj quav txob los tsis muaj qhov tsis tib pob mov ces ntshe no peb kaug kom muaj zog nce toj, yuav rov qab mus dua. Lig lig thiab, twb yuav txog 2 moos thiab, tshaib tiag tiag li. Noj mov qhuav, noj tsis ntxuag tiag tiag li. Dab tsi los kim tas. Mej kim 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 los yog hab, qe los kim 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 los hab. Mas tsis noj ntxuag mov na. Lam noj mov qhuav. Muaj nyuj muaj twm los muag tsis laib li hab ces thiaj txawj txom nyem nyiaj li. Mov qhuav. Noj peb khawv kom muaj zog nce toj pem saum. Tshav pais pab thab nraum lawv tshav li lauj. Nce no saud ntshe twb yuav nto, yuav txog 1 xuab moos thiab mas thiaj nto thiab. Mov nplaum. Hnub no zoo qhov hmo hlawv teb. Hmo xwb, hmo no ces los nag. Hnub no zoo qhov tshav tsis kub, tshav kub mas ntshe taub dej no twb tsis txaus haum. Pas twg pas, pab no. Haus ej kom mov thiab nplaum hniav thiab, kom nqos mus kom mov ntub mov nqos mus. Noj no, txav pliag, muaj zog ntsia toj hab. Ib chim tshaib tshaib mam rov qab noj dua. Mov tsis kam nqi li os. Kuv tuaj mus nrhiav nyuj ces kuv nqa lub tswb los nrog thiab. Nqa lub tswb los nrog tej thaum koj muab co li os. Cov heev nyuj mas ib tsam pw tom tej tswb tsis nrov koj tsis pom thiab. Ces koj co li no ces yog nws nyob thaj tsam ze no tab sis nws tsis nti li ces nws hnov yus lub nrov ces nws sawv tsees, ces nws lub tswb nrov thiab, nws sawv ces nws nqov no ces thiaj nrhiav laib, ces thiaj pom yooj yim no nrhiav heev nyuj. Yog tsis nqa tswb ces tsam nws pw tom tej os, li cas ces yus ho tsis pom. Koj nqa tswb ces co ces nws hnov ces nws sawv tsees nqov nqov, ces nws sawv tsees ces lub tswb nrov kiag ces yus pom. No hnab phom, hnab suab pob. Rov qab mus dua. Los puag tim, puag tim nqis rau puag kwj ha puag hauv mas li, nce hauv los txog puag qab no, noj mov puag hauv kwj ha. Thaj teb no ces thaj thaum Kuv niag kwv wb tuaj pob na, wb tuaj luaj na, wb rau cav nplawm na. Ntawm wb tuaj luaj ces wb tuaj muab luaj tag rau cav kub kawg li. Nag hmo lawv qhuav tuaj hlawv. Niag nyuj pawv no yog niag kwv wb tuaj luaj teb no niag, niag kwv ntxawg niag. Tsis pom li, tsis paub nrhiav li os nyuj. Yuav pais qhov no, pais pem lub roob ntse ntse pem no, ntxeev lub roob ntse no, sab xis sab nraud seb puas pom. Yog nws pais rau rab teb twg li los paub nrhiav nej li os. Khuab roob khuab hav zoo nkauj tiag tiag. Sab no ces ntsia ntsoov rau sab Phoo Xab Vam lawm sab no. Nag hmo lawv ib nyuag vuag nag ces hnub no mas pom huab kawg li. Me dab laug mas quaj zawm zaws. Yog los nrhiav pom lawv cov no los, lawv cov no, peb cov nyob sib ze tsis pom nrog lawv cov no li thiab. Tsis pom li ces kav liam lawm. Ib ob hnub mam li rov qab tuaj nrhiav dua. Tuaj ko taw deb dhau mas sab dhau. Ntxim qab nqaij kawg li. Tsis pom peb tus los nrog nej nyob los? Ua cas peb tus yuav txhoj luaj? Nej twb nyob nej no xwb, peb tus yuav txhoj tas npaum twb muaj maum ua si tseem txhoj qees thiab. Yog txhoj txhoj li peb tus na. Txhoj ntau no ces lawv mus tab laj li, pais Viaj Nam li. Tam no ces 4 moos tawm lawm ces tsam tsaus ntuj thiab ces los mus tsev na. Kuv twb los nto puag tim no thiab mus xyuas lawv, lawv tshav los tsis pom li thiab ces 4 moos tawm lawm ces tsis paub nrhiav li os. Ces seb nyob nyob seb puas pov tawm qhov twg xwb os. Los xyov yog tuag li los, yog cab kiag tuaj tuag ces ntshe yog yus hmoov na. Cab lawv cov tuaj ces tuag ces tsis yog tuag lawv tus, tuag ces tuag yus tus. Tuag yus tus tshuav lawv tus tseem nyob. Tsis hais tias tuag lawv tus xwb, tuag yus tus ntag, pawv yus tus ntag. Lawv tus tseem nyob pawv yus tus ntag. Yog lig thiab ces yuav ceev rooj, yuav mus nrug ib lwm dam liaj li mus tsev, seb tsam pliag nws los. Av qhuav tsis pom noog taw li. Av qhuav nplooj lwg los ntau ces cov noog taw hnub kuv cab tuaj li tsis pom li os, cov tsis pom noog taw pais pais los los li, tsis paub li. Yuav ceev nrooj mus xyuas puag nram liaj seb ib lwm kom ti nkaus puag nram npab tub seb puas pom li cas tso, mam li mus tsev.